Diana, Sí, Ako. acércate. ¿Así? ¿Te parece eso estar cerca? Tengo que contarte un secreto. Ako, no hay nadie en nuestra habitación ni a nuestro lado. Puedo oírte muy bien incluso si giras. Diana, ese no es el punto. Ven aquí abajo. Ako. No puedo levantarme. Así que... es de la manera de estar en contacto contigo, ¿verdad? ¿Es demasiado? ¿Quieres levantarte? No. Solo me temo que esto no es muy apropiado para tu actual estado. Se está cuidando de una lesión grave y usted debe ser más cuidadosa. En todo caso, ¿qué es tan importante como para decirle en secreto? Oh, ¿qué te parece si cuando me recupere... Oh, por todos los cielos, Ako. ¿Podías decir eso sin todo este alboroto, lo sabías? Pero eso no lograría ser lo mismo sin el alboroto. ¡Ako! ¡Volvimos! Hemos traído unos dulces de la cafetería. ¡Oh! ¡Hola, Diana! Buenas tardes, Lotte, Susie. ¿Se están dando cariño? ¡Susie! No. Porque eso parecía.